Wobei, mach nur rei. Damit mer zumindest e bissel was gschafft haben. Das passt schon. Und weg mit der Reih. Das, mit der Taktik kannst du am besten arbeiten. Grad da hinten, gell? Des mach ich wieder graus. Schau dir mal das an. Da muss ich dann, ah ja, ab da zubauen. Bis hinten. Aber ich tät mal sagen, jetzt gehen mer mal um. Ich wollt nämlich nur am Hafen weiterbauen. Pass auf, der Hafen. Da brauch ich doch bestimmt Ressourcen, oder? Was brauch ich denn da? Ein Dierl. Was brauch ich sonst noch? Woodwool. Und die Holzblöcke mit dem Metall. Industrial Smokestack. Haben mer net. Elderwood. Oh Gott. Haben mer das? Ich mag's ja fast bezweifeln. Wart einmal. Mach's so, gell? Ja, pass auf. Frisch ausgeruht. Gehen mer ans Werk. Okay, Leute, wir brauchen dringend Holzblöcke. Wie schaut's aus mit Slabs? Steine. Scheiße, Sticks brauch ich. Na, gar nicht Sticks. Holzslabs. Da hab ich nix produziert. Der Ernst oder was? Was haben wir denn da? Medieval Pack. Das hab ich. Nicht der Ernst? Wo hab ich das her? Alter, machen wir Slabs. Damit ich wieder einen Damager bauen kann. Ich glaub nämlich, dass das Schiff noch einiges schlucken wird. Okay, Burm. Wo sockt mei Kisten? 121. Nemmen mer mit. Un der wollt ja solche Säulen, gell? Scheiße. Entweder kriegt er Steinsäulen oder Holzsäulen. Pass auf, Woodwall. Herr Doktor Woodwall, bitte melden. Der Woodfloor. Ach so. Wie kann mer aus die Bredel mache? Mache mer's oder so, is ja wurscht. Mei Holz geht langsam zur Neige, gell? Erstaunlicherweise. Un dann hammer noch gesagt, des Holz. Des mein ich wohl da. Des Holz mit dem Eisen, achso, des hab ich dabei. Hammer noch Wasser? 28. Nimm mit. Hafen, ich komme. Schwein, oba do. Die seh ich net gern. So muss ich die schlachten. Pass auf, Bredel Marsch. Un die zeigt doch. Pass auf, die Säulen. Un die do. So, nimm ich halt. Nimm die hier. Zur Abwechslung. Ich mein, die aus Holz siehst eh nix. So, is nochmal grad her. Hab ich do. Okay, Leit. Dann könne mer jetzt wieder auf die Scheiße hauen. Sind allerdings gleich wieder fort, gell, die Bredel. Scheiße, alles verhorzt. Nächste Ladung. So, do zu. Damit mer Fenster haben. Ja, das kriegt er später. Ich hoff grad, er vergisst mer nix. Das tut er nämlich gern. Jetzt bröchet i do Slepski. Sleps her. Was dann du? Ja, des hab i nik. Des hammer nik un des kriegt er nik. Gaslampen. Du, so mol her, Peppel, muss des sei? Ja, des zum Umgeschossen. Die Säulen aus Stein. Ui, fort is er. Pass auf, die Kojen, gell? Elderwood. Des hab i natürlich nik dabei. Wie schaut's dann aus, Mann? I hab ko Loater dabei. Scheiße. Geht doch serienmäßig in die Taschen, oder? Normalerweise. Moment, do, Motten. Jetzt hämmer natürlich die Treppen, gell? Ja, haus durch. Treppen hier un Treppen dort. Also, do sin se schon. Do mit de Steinfenster. Hammer. Ein Kloß. Pass auf, des Kloß hab i dabei, gell? Limestone Wall. Okay, Buam. Ach so, des Ding. Slabs hab ich kani mehr. Ich könnt eigentlich die Fenster nibrüggeln. Wenn ich schun dabei hab. Limestone Wall. Jetzt is die Frage. Hab ich den, ha? Spiral Limestone. Oder Straight Limestone. Bedrock. Wobei. Swirl Gingerbread Wall. Ja, pass auf. Dann nemmer halt. Nemmer des hier. Die tut genauso. Muss ich ma allerdings erst mal craften. Für den Zaun her. Den hab ich zumindest dabei. Nein. So, wie schaut's denn aus? Befürcht ich grad, er vergisst ma dauernd was, gell? Wie i kenn.